Ia, faatalofa atu Gafa, malo le folau manuia i le uso o lenei taeao fou. Ia, e muamua foi ona faatalofa atu i lau fetalaiga Fonu, le foi o fai ma fofoga o le tatou polokalame i lenei foi taeao fou, taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. Ia le gata foi lea, e fia faatalofa atu foi i le paia o le Pulega, e a le susu o le Susuga i le Alii Pule o le tatou Leitio Faasalau nei o le Talofa Famoa, e le gata i lea, ia o le Leitio Polenisia, ia, i ona vaega faasalalau e fia i totonu o le tatou Ofisa Faasalalau nei. Ia, le faagaloa foi le fia faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, mai lava i tupu ma ee, tamalii ma failauga, i le gata foi lea o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia seia oo lava i le malosi o afioaga, ia le gata foi lea o alo ma fanau, ia o fea lava se kelope o lo o e maua mai foi i le tatou faasalalauga. Ia, fia faatalofa atu foi i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo, ia, o lena ua faatulima foi le fetalaiga ia Augafa i lenei taeao manatu lea. Ia, o le a tatou talamea faasolo, e lelei lava ona tatou talamea faasolo, ia, ona agai ai lava lea i nisi o tatou faalauiloa, ia, ae lafo atu Augafa o a ni vaega e ao ona ta agai i lenei taeao. Faafetai Fonu, ia e manatu le taofi i lenei vaega o le taeao, ia e le i aluloa le tatou polokalama, ia e fia faatalofa atu foi i le tatou pulega aemaise foi le tatou kamupani, tusa ai foi ma le tumau o lo latou tauau, e a foi le tatou polokalama i lenei foi taeao fou, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalama faaalualu o le tatou malu taeao, ia lea foi ua lagolagosua mai ai lau kamupani Aso Faraile taitasi, ia e ao ona faamuamua se tatou faamalu taeao ae le i feagai ai foi i tiute, feau ma galuega pei ona totofi ai tatou i le aso ma le aso. Ia faatalofa atu la le tatou kamupani i le susu o le Susuga i le Tamaitai Pule, le Afioga ia Mulipola, ia e le gata foi i lea, ia o le Pulega mamalu i le Tamaitai ia Sala ma le latou foi vaega i le People and Culture, ia e le gata foi i lea, ia o le vaega le Finance, ia le Susuga ia Aumatagi Maselino, ia e le gata foi lea o le latou vaega le susuga ia Lolagi, ia aemaise ia tamaitai ia Ana, ia o Fuatino ma le tamaitai ia Lagi, ia o le vaega le tatou SNOP, po o i latou ia o lo o gafa ma le kilivaina o tatou oka ma faasoasoa mai tatou oka i totonu o le tatou ofisa. Ia o le o i ai ia le tamaitai ia Leilua Cecilia, ia aemaise foi ia le tamaitai ia Tiatia Lean ma le uso ia Mu Masi, ia ma le latou vaega, le susuga ia Sinapati ma le loloa o le tatou team na le SNOP. Faatalofa atu foi i security, latou ia o lo o malu ai foi ia tulaga pei ona i ai foi ia feaveaiga o meatotino o le tatou aufaigaluega. E le gata i lea, ia o le vaaiga lea o le saogalemu o le tatou lotoa, ia le vaega le top security, tamaitai ia Kenese ma le latou team, ia ma le uso ia Pale, ia ma le loloa o le latou vaega. Faatalofa atu foi i le matou team o le vaega le sales ma le marketing, ia po o ma nai uso foi o lo o matou galulue faatasi i le vaega le aumeti, i le uso ia Inoke, ia aemaise foi ia ta le uso ia Jenkin o John, ia ma le tamaitai ia Moevanu, ia aemaise foi ia Sekone, Mikaele ma le latou vaega. Ia faatalofa atu tatou polokalama nei vaega taeao na uma atu na ua faataoto foi tatou polokalama ma fuafuaga aua le aso ma ona faamoemoega, ia aua foi ia tapenapenaga ia mo le taunuu ai foi o le tatou asiasiga i le vaiaso fou o muamua, ia pe aulia atu le soifua manuia ma se ola i lena foi vaiaso o lumanai. Ia e faatalofa atu foi la le tatou faleloloa lea le Elina Store i nai Sigamuna. Oh. Okay. Ia o le isi na tatou paaga o lo o faapena foi ona maua mai tatou faasalalauga i lea aso ma lea aso i le tatou leitio faasalalau nei o le Talofa Faamo. Faatalofa atu le uso ia Jay ma le mamalu o le aufaigaluega. Ia a fia fufulu lau taavale, su ia i ina. O lo o maua ai foi le avanoa e faamama ai lau taavale, o le a uma vaega uma, ia e te sui maua foi ia tatou oloa eseese i lona faleoloa. E le gata i lea, ia o taumafataga pei ona i ai le breakfast i le taeao ma le lunch i le aoauli, ia maua uma i ina i le faleoloa o le uso na ia Junior i ina i le Elina Store i Sinamoga. Ia o lo o maua mai foi le tele o tatou oloa pei ona masani ai, ia le tatou Coca-Cola i le apainu, ia le gata i lea o le 600 mililita, o le 1.25 lita, o le 2 lita, ia ma le tele o le tatou mau oloa o lo o i ai, o le tatou Powerade, o le tatou Schweppes, ia ma tulaga uma pei ona i ai ia tatou flavour eseese mo le talia o le manao, e tusa ai foi ma le vevela o le tau o lo o i ai lenei vaitau. Ia, manatu Fono, ia o le tatou polokalame masani lava i ona aso Faraile taitasi e tatou te amatamea foi i tatou fesili. Ia, ona faamaea ai foi lea o le tatou polokalame i nisi foi o vaega taua aua foi le nofo silafia e uo ma paaga le tatou company, ia le gata i lea o le tatou leitio faasala lenei Talofa Faamou. Malo, faafetai. Ia, manatu o lena ua faafofoga le atunuu, o le tulaga lena lea la amata e tatou sili, ia ona faailo lea e le fetalaiga ia Ugafa ia le vaega e te tali mai ai ia tatou sili e lua o lenei taeao pei ona masani ai Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia, lafo atu po o ready mai la ni ta fesili. Ia, Fono, e i ai le manatu e sili le tala o le talaiga. Faasau le tavalaau ona tuu atu lea o le ta fesili. Manaia la, o le laina la, laina telefoni 33999, ia lea ua tatala atu, ia e faapena ona e fesootai mai ai. A lea la ua matau atu ai le tatou valaau muamua lea i luga o le laina. Talofa. Talofa. Hello. Lea ua toe tala atu le tatou laina, ia, sau la le tatou valaau, talofa le tatou tootoo i luga laina. Talofa. Ia, o faafetai. Ia, talofa faafetai. Ah, talofa i lau Afioga i le sui usufono. Ia, faafetai mo le valaau. Ia, o lea ua valaau atu, ia, lena ua tuuina atu le le a tuu atu le tatou fesili. O le tatou fesili, faafetai mo lou silafia. Ia, e te tago e tau mai po o a ia energy drink o lo o maua i le tatou company. Ia, energy. Ia. O le Mother ma le ma le Frosty. Mother ma le Frosty. Okay. Ia. E ma se isi energy. Ma le Powerade. Faafetai. Manaia le taumafai. Ia. O lea ua faamanuina taua i le ta fesili muamua. Efe. O le numera masani lava, faamolemole au gafa numera au. O le 761 4708. 761 4708. 761 4708. Faafetai, faamolemole po o lena e te i luga o le laina. Ia, faafetai lava, manuia lava le galuega lau susuga i le sui usufono, ia, aemaise le alii Minisita o lo o tiute. Ia, faafetai foi le valaau mai. Faafetai. Le ikaika ia o maua i kamaga ali. Ia, tatou fesili muamua lea ua maua le tali, ia, valaau mai le tatou telefoni mo le tatou fesili lona lua. 33999. Lea ua sau le tatou valaau, ia, talofa le tootoo ua i luga laina. Talofa. Ia, talofa. O tapa lou suafa faamolemole. O Jay. Jay. Ia, Jay. O le ta fesili lona lua. Ia, e te tago e tau mai. Pe fia flavor o le ta apa inu le e tufitufina atu e lau kamupani e le vailima. Maua le fa. Le fia? Ea? E fia flavor o le ta apa inu le e tufitufina atu e le tatou kamupani? Pe maua le fa, aua o le Coke, Sprite, Fanta, ia ma raspberry pe faapea, mo se raspberry ia po e Coca-Cola Zero pe faapea faaaoga atu ai i ina. Ok, Jay. Ia, faafetai le valaau mai. Ia, o le e, e, mo le silafia, ia e ono flavor o le ta o le ta apainu. Ia na la e misi mai le isi talua, faafetai lava le valaau mai. Ia, o lea la ua toe tala atu le tatou laina, ia, mo le tatou, le isi foi a tatou sili, lea e le o le sili lea, e ese foi le isi tatou sili lea la laku. Ia, talofa le tootoo. Talofa Fono. Ia, soifua manuia Herman. Ia, soifua manuia foi. Lea la, alu atu le sili a Augafa. Herman, mole, o le ta fesili lona lua. O le a le size o le tatou energy lea na taua e faafetaia nei, le Mother Energy Drink? E 330 mililita. 330 mililita. A o le a le size o le ta Powerade? 150 mililita. 150. Faafetai Herman, lea ua faamanuiaina taua i le ta, ta fesili lea lona lua. 760 0782, 760 0782, Herman. Ua maua, 760 0782. Ia lelei, faafetai Herman, alofa atu, manuia le faaiuga o le vaiaso. Faafetai foi, manuia le aso. Soifua ia. Ia, na ua maua tatou sili. Ah. Ia, o le a pao atu start le e ta se tatou pese. Ah. Ia, ona liliu mai loa lea. Leaga ou te iloa, e i ai ni nai vaega ia e fia faailo foi i le uso ia Augafa, aemaise ia o le leaga lea ua tatou tulalata foi i le vaitau o aso fiafia. Ou te iloa e taua nai faamanatu foi ia o le a tuuina atu e Augafa i lenei taeao. Ia aua foi le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Foi mai la le tatou pese lea. Ia, o le tatou o atu loa lea i le fetalaiga ia Augafa mo nisi vaega faaopoopo o le polokalame. Tai fono mo le avanoa. Ia, e toe foi mai le tatou polokalama pei ona i ai tatou fesili ma tali. Ia, e lelei pea le faailo atu pea o vaega uma aua foi le nofo silafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Tatou tali muamua lea sa faamanuiaina ai le numera lea o le 7614728. Ma le tatou tali lona lua lea sa faamanuiaina ai le 760 782. Faamalulu atu i le tatou tali lena i le va o le tali muamua ma le tali lona lua lea sa faamanuiaina i le uso ia Jay. Ia, ona o tulaga pei ona i ai flavor o le taapa inu pei ona fesili atu ai foi mo le silafia. Ia, mo le silafia foi, ia, o tele nei o vaega, o nisi nei o vaega taua e tele ona matou tolaulauina atu pe a latalata ina lamalama faaiu le tatou polokalama mo le nofo silafia foi e paaga le tatou company ia vaega uma o tatou oloa o lo o mafai ona matou tufatufaina atu ma kilivaina atu. O le tatou apainu la mo le tali o le fesili lea lea na tali mai le uso ia Ray, o le tatou apainu o le Coke, o le Sprite, o le Orange, o le Pineapple, Diet Coke ma le Coke Zero. Ia, tatou apainu lava na e ono o lo o faapena ona tauaveina ia ma tufatufaina atu e lau company. Ae aua la ne i galo, lea foi ua i ai ma le tatou Sprite Zero e fitu ai tatou flavour ia i le tonu lava o le tatou apainu. O le tatou Coke Zero la i le fagu, i le apainu, e maua foi i le fagu. A o le tatou Sprite Zero, e le maua la ia le tatou Sprite Zero i le fagu, na o le tatou apa lea e mafai ona matou tufatufaina atu, faapena foi ma le tatou Diet Coke. O le Diet Coke la ma le Sprite Zero, ia o le vaega lena, ia na o le apa o lo o maua ai ia le tatou apa lea, le 330 mililita, ia taumafai le puupuu lapoa. Ia, o vaega na aua foi le nofo silafia e le mamalu o si o tatou atunuu pei ona i ai ia tulaga o oloa o lo o auina atu ma tuutuufina atu e lau kamupani, ia aua foi ia tulaga o faiga faatau a tatou faleoloa ma tele o tatou paaga uma, ia o lo o lagolagosua e pei ona i ai ia le tatou polokalama a le tatou kamupani ma le matou galuega faatino o lo o i ai i lenei foi vaitau o le tausaga. Lea ua tatou tulata i le siui o le tausaga. O lea e tapena le tatou kamupani ia e fai se tatou free taste o le tatou energy lea o le mother. Aua foi le nofo silafia le mamalu o si o tatou atunuu, o le mother, ia e tusa lelei ia ma isi tatou energy drink ia o lo o i luga o le tatou maketi i le taimi lenei. Ae ao ona matou faalauiloa atu, ia o tulaga na mo malosiaga ma vaega uma e faataua ai foi ona e taumafa i le vaega lea. Ia i tatou le kiute po, ia ae le gata foi lea, o i latou foi na le o manaomia le faasiligamalosi foi gane, aemaise lava ia i latou o lo o fiafia e ave le taavale. A o la e feagai ma taimi pisi ma tulaga faapena, ae ua faalogoina le le gafatia o le malosi ma tulaga faapena, ia faatau sau mala. Na ua tufatufaina atu le tatou mala i le masina lenei, ia ma na foi ua faatau i le tele o tatou faleoloa na e maua ai i le $3.50 sene. I le tau na ua alu ai le tatou mala i le taimi lenei i tele o tatou faleoloa i lona retail price na ua faatauina ai i le tele o faleoloa i le $3.50 sene. A faapea la o na e te maua mai ia le tatou faasalalauga, ia, o le upu masani ai a le tatou atunuu e talitonu lava tou mai ina ua vaai. Ae fai mai le matou mau, e te talitonu lava pe a e tofo i ai. Ona iloa ai foi lea o eseesega ma le tulaga foi o le taua ia ma lona malosiaga o le tatou energy lea aua foi ia le toe faaopoopoina o se isi energy i lou tino, ia aua le faasiligamalosi ia mo tiute foi faatino ma feagai ai foi i lea aso ma lea aso aua galuega fai ma tautuaina o tatou aiga. Lea la e matou tapena a le o le aso nai taeao, ia o le vaiaso fou lea ua fuafua e tapena ai le tatou free taste lea, ia e faailoa atu lava ia vaega uma e faatino ai, ia pe a faapea o le a faataunuuina ia tulaga pei ona i ai. A faapea e maua ai sou laolao, ia susu atu, maua le avanoa e te tofo fua ai i le tatou energy lea, ia ma e molimauina ai foi loa lona taua pei ona i ai foi le tele o isi energy mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. tatou Powerade. Ia o lo o faapena foi ona maua foi le tatou Powerade i le tatou kamupani i le taimi nei, ia aua foi ia vaega uma e talafeagai lelei ma le tausiga o le o lou tino. Ia le gata i lea, o i latou o lo o toaga tolegi ma faamalositino i afiafi ma taeao, ia ne maua le tatou Powerade, o le energy lelei na e aoga e fesoasoani i tatou faamalositino o lo o faatino i lea taeao ma lea taeao. Ae aua ne i galo foi, o lea foi ua recommended e le falemai le tatou Powerade. O le isi lea fofo taua e aoga e ave faainuinu ai o tatou alo ma fanau ia ua maua i le faamai foi lea o le dengue fever. Ia ae le o mafai ona maua se taimi e taumafa ai se meaai ma tulaga faapena. Ia a maua lava le Powerade e faainuinu ai ma tausi ai lona tino, ia e maua ai na ia le malosi ma tulaga faapena. Ia o vaega na aua foi le nofo silafia le mamalu o si o tatou i taua o le tele o tatou oloa. Pei ona matou fai atu, tele o tatou polokalama, o tele o tatou oloa ia, ia ua oloa mai ia ua mai atunuu mamao, ia po o Niu Sila ma Fiti lea e tele na aumai le tele o tatou oloa. Oloa ia, ia o lo o faapena ona i ai le tele o tatou oloa e aoga i tatou tino, e aoga foi i le soifua maloloina, pei foi la ona i ai le tatou juice, carry juice, ia le tele o tatou flavor na sa matou auina mai pei ona i ai ia le tatou apple, pineapple, ia o le cranberry, ia o le orange, ia o le tropical, ia ma le mix na o le apple orange mango. Ia o tatou juice na o lo o gaosia sao mai lava i fua o tatou fualaau aina suamalie ia, ia aua foi ia vaega aua foi ia le taumafai foi na le mo le aoga i o tatou tino ma le soifua maloloina paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. O le tatou tapena atu ai mo le siui foi o lenei tausaga ia ma le lamalama faaiu ai foi o tatou galuega fai 2025, ia e le o i ai lava se isi suiga o toe auina mai e le tatou pulega. Se i vagana ai vaega uma o lo o matou taumafai pe faailo ma faamanino aua le nofo silafia le mamalu o si o tatou atunuu. O le tulaga lea i le faamalosia ai lea o tatou galuega e faagata uma i le aso Faraile. Aemaise foi la tatou paaga uma, ia o lo o faapena ona maua mai tatou faasalalauga ma vaega uma, ia aua ne i galo ia te oe o le aso Faraile lava ia. Ia e le itula e 4, ia ua tatau ona maea tatou faatau i totonu o le tatou ofisa pe a faapea e te fuafua e te agai e te faatau mai totonu o le tatou ofisa. Tatau ona ta le 4 o la ua e i luma o la e te lua talanoa ma te cashier i le taimi lena ma faauma lau faatau, ia ma tuu ifo loa i luga o lau taavale, ia ma e agai ese mai ai ia vaega uma pei ona i ai. Ia o tulaga o tatou kiliva, ia o tatou kiliva mo le silafia, Aso Gafua agai atu foi le tatou aufaigaluega i tua, ia ma foi ia vaega masani pei ona i ai le process fou a le tatou kamupani na ua i ai. Ia e matou te o atu fai mai lau oka ia ona kiliva atu lea i le aso Lua, i tatou area taitasi na ua uma ona lautogia, ia ma latou silafia foi ia vaega uma ia o aso taitasi e oo atu ai ia sui o le tatou ofisa pei ona i ai ia tatou AMs ina e agai atu i lea area ma lea area, ia e agai atu e faiina mai lau oka ia aua foi tulaga masani pei ona i ai. Ia mo le silafia la le mamalu o si o tatou atunuu, ia vaega ia aua foi tulaga pei ona i ai ia tatou faiga faatau, ia aua ne i i ai se mea e tupu pe faaletonu foi a o tapena atu ai mo le weekend. O nisi vaega taua mo lo outou silafia, ia o lea lava e gasolo mai tatou vaa ia mo le auina mai o le tele o tatou oloa pei ona i ai. Ia pei o tatou oloa masani lava aua foi le fofoga taumafa le mamalu o si o tatou e ala i tatou vai suamalie ma tulaga pei ona i ai tatou juice ma tulaga uma. Ia tatou te felogoai lava, ia ai sui o le tatou ofisa o lo o agai atu faailo ai vaega uma aua foi le nofo silafia ai le mamalu o si o tatou atunuu. O nisi o tulaga taua, ia, o le tele o tatou oloa na ua i ai tatou faalauiloa na e alu, na e o lo o faasolo le promotion po o le faalauiloa le tatou 1.25 lita i le taimi nei i tatou faleoloa uma pei ona i ai. Ia, tulaga foi pei ona i ai ia vaega e ao ona agavaa ai tatou, ia o na lava e gasolo atu sui pei ona ou taua o le tatou ofisa, ia ma faailo ma faamatala uma vaega ia i tulaga e ao ona e agavaa ai ma e silafia e tau ona fetaui lelei ma le faiga o lau faatau. Tatou apainu, na foi ua i ai suiga o tatou apainu mo latou tau, ia tatou felogoai pea ma tatou faasoa, ia aua foi le nofo silafia le mamalu o le atunuu. Na le manatu, toe foi mai le tatou polokalama mai le tatou malologa puupuu, ia ona tatou toe tala mai faasolo lea, ia ma faauma atu ai se matou polokalama nei vaega o le taeao. Ma le agaga faaaloalo Fono. Malo. Ia, faafetai Fono. Ia, o nisi o vaega taua ua foi le nofo silafia i le mamalu o si o tatou nuu, e o na foi o lo o maua uma tatou size o tatou pia, ia ma flavor pei ona i ai ia le tatou laka ma le Expo laka i le tatou apa. Aia o le maua le tatou laka 355 mililita, ia po o le tama lea laitiiti, le toeitiiti lava tusa ma le size o le tatou apa inu. Ia o lo o maua foi le tatou laka 500 mililita ma le tatou Expo 500 mililita. Ia o tatou vaega ia, ia mo le nofo silafia i le mamalu o si o tatou nuu. O le tatou packing o le 500 mililita e 16 apa i totonu o le tatou pusa, a o le tatou 355 mililita ia e 24 apa i totonu o le pusa. O lo o faatauina le tele o faleoloa o lo o maua ai le tatou pia, ia tatou pia ia aua foi ia le fofoga taumafa i le mamalu o si o tatou nuu. O lea foi ua tatou lata i le siui o le vaiaso. Ia o le aso foi lenei, ia o le aso e tau e isi tagata faigaluega o le aso tupu. Maua loa le pei, ia o le mea lea e muamua taulai ai le silasila ma le vaai a le tagata faigaluega. Sina nai apa ia se fa e E mitimiti atu, ia, makamaka atu ai ia, foi sa e faasiligamalosi, ia aua foi ia le feagai foi ma tiute feau ma galuega sa feagai i lenei vaiaso. Ia, pei o le pau lava lea o le aso e maua ai loa le pia, ona o lea ua maua le tupe, ia faatau loa le pia, ia taumafa. Ia, o le matou tuualalo ma le matou tatalogo atu pea, ia aua ne i galo ia te oe ona faamuamua lou saogalemu ae le i taumafaina lau ava. O fea lava le mea e te faatau ai le ava, ia mafaufau lelei po o fea le mea e tatau ona ave lau ava e taumafa ai. A faapea o lena e te mafaufau e taumafa atu i luga o le taavale, a o oe e le foeina le foe o le taavale, ia o le matou tuualalo, ia tuu ifo i le tagata na e le o taumafa ava, ia e foe le tatou foeuli, ia ae malolo lelei oe ma taumafa le ava, ia ona o le puipuiga lava o le saogalemu lautele o le mamalu o si o tatou atunuu. Tatou pa, falekalapu ma faletalimalo, ia o lo o faapena foi ona maua le tatou paelo 50 lita, ia le tatou paelo pia na o lo o faapena ona faaluina i tatou pa ma faletalimalo, maua le tatou draft i lona size masani pei ona i ai 3 lita ma le 5 lita, ia aua foi i latou foi e fiafia e agai i fale talapu, ia aua foi faiga tafaoga o le afiafi pei ona i ai ina i ina le tatou Club 75, ia le susuga ia Faong ma le mamalu o le aufaigaluega, ia le gata i lea o le tatou RSA, ia ma isi lava tatou pa o lo o faapena ia ona faatauina ai le tatou pia. Mo foi lau le happy hour i tua i le tatou siva afi, i tua i ina i le mea o lo o i ai ia le siva afi a le afioga ia Leota ma le latou aufaigaluega. Ia, su i ai ma talaiaao i le afiafi, a faapea o na e tau saili se mea e te evaeva i le afiafi, faapasi ai le taimi, ia fuafua lea mo le agai atu i aiga, ia, maua le happy hour i ina i tua i ina ia Leota Leni, ia e te sui ai ma talaiaao, ia aua foi tulaga masani pei ona i ai. Ia o le tele o tatou pa, ia na tala uma na nei ma le aso taeao, ia, a faafuafua ona e fuafua ni tafaoga o le weekend, ia tautuana tulaga masani pei ona i ai le saogalemu, ia ae le gata foi lea, ia aua taunofia foi le ava, taumafa le ava, ia taumafa pulea, ia aua foi ia le tulaga pei ona i ai. O a ni au tapenapenaga mo le weekend, Fono? E leai ni vaega, ia o foi le weekend lava ia e tapenapena aua foi le Aso Sa, ia toe tapena mai foi la ia o mea faili aua le vaiaso fou. Aua le saolele lava. Ia o te loga Fono ia, ia ua le o toe eva faatupulaga, o lea ua eva faatagata matutua, faatoeaina. Ia maua lava le lua e ave e mitimiti i le fale, ia ma evaeva e autafa o le lomatua ma tamaiti, ia uma lava lea, pau le mea o le faamanogi o le tausiga o le afiafi, ia fai ai lea o le faamalositino, ia fai foi malologa, ia ona o le feagai ai foi ma tiute masani pei ona i ai, aua o lea e matau atu o lea e te usu mai le fa o le vaveao. Oh. Aia, taimiga le usu mai lau. Ia te loga lea e taunuu mai loa i le vaveao matamata loa le tatou taaloga lea na sau nei i le vaveao. Ia makamaka ali sole kusa i kia kuro aia alo le polo i fafo maka. Kau makatua ali ka alo ali. Ia o le toatele na le mamalu o le tatou atunuu lea sa look forward foi i le tele o tatou tulaga pei ona i ai taaloga a tama fanau o si o tatou atunuu. Ia ona foi la lea o lenei vaiaso, ia ua maea le taaloga lona lua le tatou au o le Manu Samoa ananei le vaveao. Ia o lea sa maua foi tala e faamanuiaina le taaloga a nai uso. Ia e sao au Fono. Ia, 26 i le 8. 2668. Ia, na lava e ua mai atu, ia, o lea ua vavala mai a tatou tauleleia i tulaga foi pei ona i ai le taumafaiga foi a nai uso, ia, aua foi se sailia ai foi o se tulaga pei ona i ai se tulaga o le tatou au, ia, aua le ipu o le lalolagi o lo o fuafua mo le lumanai. Ia. Tua la gafa o le ta o le tausaga le kasi a le au e alu. O le au e malo, au siampini. Au siampini. O lea la e tutusa tatou ma Belgium. E tailua tatou manumalo, a o le eseesega, e eseese le point e tasi. 10 le points lea e sili ai tatou, ae 9 points e tulaga lua ai Belgium. Lona uiga e manaomia le malo o tatou i le taaloga lea la. Pei lava ou te vaai atu o le aso Lulu o le vaiaso fou le taaloga. Ia na taaloga tatou ma le au lea Namibia. Oi, I mean, sorry, Belgium. Belgium. Toe fia tatou taaloga ia toe. Te pau na. Te pau lea. Ai tai tolu a taaloga. Io. Ia ua le faatulaga mai le score a le vaega lea le o faatulaga mai tulaga foi pei ona i ai faiga taaloga ia o lea e tatea tatou le taimi lenei i le point e tasi. Ia aua ne i galo i le mamalu o si o tatou atunuu, ia tautuaga foi ia le lau tapuaiga, ia le leoa, ia upu masani lava i le tatou atunuu, ia aua foi le tatou alo atu ai foi i le tapuaiga, ia ma taumafaiga foi ma faamoemoega o si o tatou au o le manu Samoa. Lea ua maea atu foi ia suega siampini a le tatou Toa Samoa ma le au Niu Sila i le vaiaso tuanai, ia po o le amataga foi o lenei vaiaso i le Aso Sa ua tuanai. Ia, lea sa faamanuiaina uma le mamalu o si o tatou atunuu i le taumafaiga foi e nai uso foi sa taumafai e faatino lea taua, ia aua se ai mo si o tatou atunuu. Ia, lea lava tatou toe taputapuaia toe o le tatou manu Samoa. Ia, a lea foi e tapena mai ia le masina foi nei, lea e tapena mai ai le isi le taaloga a le isi foi alo o le atunuu ia Tai o Petaia. I, pei lava le sa, faalogo ai. O le masina foi nei, nei ai le tapenaga foi a le isi foi alo o si o tatou atunuu ia Tai o Petaia. Aua o lea ou te talitonu, o le tatou atunuu, o se atunuu e tapuai tele tagata e lagolago foi i faamoemoega ma le alofaiva ai foi o tama fanau o si o tatou atunuu, ia a o alofaiva ai foi i o latou taleni, ia aua foi se sailiga o se ai o si o tatou atunuu, ia mo taaloga foi faava-o-Malo pei ona i ai. Aua la ne i avea lea vaega o lou naunau i tapuaiga nei, ia ma mea e ova ai le taumafa o le ava, ia ma faatalitali ai, aua e toatele na o isi tagata. Foi na le naunau foi na taumafa le ava e faatali ai le taaloga, ae uma ifoga, matamata ai lea o le au taaalo o le tagata lea. Ai pe le o gao. O te le o gao mai le au taaalo, taaalo ma matamata mai. Ia o lo o tulaga faaletonu le ona taua. Uma ifo loa la, ia te ifo lau ona, fesilisili solo i tagata. Po o le a le iuga o le taaloga. A o le faamoemoega lea leaga e naunau ai e taumafa le apoa. Ia lau le le malosi. Ia e tapuai ai le taaloga. E pe faaola ai foi le ou lagona aua le tapuaiga o le taaloga. Ia a pau lena o le tuualalo. O le uma ifo matamata i le au matamata ia oe toe matamata i le taaloga. Ia ae ua le oo ai loa ona e matamata le taaloga sa e naunau ma e look forward i ai e te tilotilo i ai i alo foi ma fanau o si o tatou atunuu. O le mea tapena lelei tatou tapenaga o lenei weekend. A fuafua e agai i le pa, ia o tulaga na pei ona i ai lo matou tuualalo, tautuana lou saogalemu, taumafa pulea le ava, ia aua foi ne i pule le ava ia oe, ia ae ia i ai lava le faautauta, ia aua foi tulaga pei ona i ai, ia na foi ua le o na ma le laina le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu vaega uma o faalavelave tutupu i lenei vaitau, ia le tele lava o le mau faalavelave e le fuafuaina, ia ae tatou te tete'i lava ua tutupu mai ia ma avea ma mea e motusia ai mafutaga, ia ona o tulaga pei ona i ai le le faautauta ma le le vaai lelei o tapenaga e pei ona masani ai. O nisi o fuafuaga, ia o fuafua i ai, ia o lena ua uma ona faataoto atu tapenapenaga a le tatou company. O le aso lenei o le aso fai faataumulimuli a le tatou company, ia ona tapuni ai foi lea o le tatou ofisa, tatou toe feiloai i le aso Gafua pe aulia atu so outou soifua maua ma so matou ola vaivai i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o lenei aso, ia o le tou auauna masani lenei o Augafa Faavae mai le tatou kamupani a le Samoa Breweries Limited i Vaitele, ia aua foi le auaunaga ma le tautua pei ona masani ai. O le a se upu ma se tala ua fati, ia ua le tautamalii foi i lau matau mai Samoa, ia matou te faamalulu atu, matou te asuasu atu ai malo i puega i outou finagalo, ia lafo ane ia i nuu e le aiga, ia matou te matua atu i ina e magalo ai so matou faaletonu. Ia, faamanuia tele le Atua i fuafuaga o totoe i lenei weekend. Soifua ma ia manuia.